by your side when the sun sets. I hope you still want me. I hope you still need me a million years from now. Hello guys, jotono haino hai tei kaisa ani kwtal video lamsogo. So guys, hinkhe jotono phung kaham, tini hinkhe morning time o ang twi tugui paikha. Tang hinkhe sal rogo hinkhe twi rok pai thango. Hinkhe guys, real voice rok lagogwi maya, bara rogo tongmani ba hinkhe chardik liya, awas kes kes hinkhe barani borok rok tongbaio hinkhe khwna horo. Hinkhe abo bagwino aswk real voice rok lagogwi maya. So guys, hinkhe tini khe ani bwsa bai chwng kwnwi no nogo, hinkhe belai no freedom, ani bwsa hinkhe boni para thangjak, thangwi freedom hinkhe guys, mai mui songna nangya, abo bagwino freedom belai no tamsanai, aram khai tongsinai, hinkhe tang hinkhe ani bwsai tong hinkhe to mai mui ma songo, hinkhe tini ani bwsa bai kwnwi hinkhe chwng tamo khai nogo, sob somoi ani bwsai nogo kwrwi hinkhe chwng khichuri mang songwi chalaio ani bwsa bai. Hinkhe tamsanai khichuri hinkhe ani bwsa bo chajago, ang bo chajago. Khichuri o no kisu no ri chai mano, hinkhe onek kisu no tamsanai belai no protein rok tongo, hinkhe ani bwsa hinkhe mai rok aswk chathaya ba khichuri hinkhe chajago, hinkhe ani bwsai tongkha hinkhe khichuri rok aswk ma chaya, bo hinkhe khichuri rok chajakya ba, hinkhe mai waisa khichuri waisa songnani bo to selo o, hinkhe abo bagwino tini hinkhe chwng khichuri simi songwi chalainai. Khichuri ni logi tongo papor, hinkhe guys, tarpor khe chwng tabuk sanja jorao chanai tonglaio. Omo tamo ani baba ni favorite dish cake, hinkhe ani baba aswk khe cake thokjago sani mote ya, hinkhe miya birthday party o para o kaisa birthday party wngmani, hinkhe cake ma chaliya, cake ramani somoio chwngbo sogwi liya, hinkhe bagwi ma chaliya, hinkhe ani papa cake sani kapsukha, hinkhe tini khe twi riphaikha boni baba cake, o jaga khe 100 takani, hinkhe naidi ani baba tabuk bahai khe cake cha, yummy yummy cake, cake lover baby. Cake lover boy, naidi bo bwswk cake thokjak, hinkhe sabo sabo cake rok thokjak, ang bo thokjago cake, hinkhe chwng buma bwsano cake rok thokjago, hinkhe o jaga o ang bo chanai, ani bwsa bo chanai. So guys, hinkhe ani video rok nainai ani follower rok to baksa jara ano follow khlai borok to saino mano ang nok rok kisa cake rok bo swnamwi ma chario ani bwsano, hinkhe cake swnamwi chari phuru bo cake ni cream bo swnamwi ridi hinwi sao ani bwsa, hinkhe kisa cake cream swnamna rw hinkhe kisa time rok nango, hinkhe manwi rok bo lete bete wngbaio, abo bagwi swnamna muchungya cake rok, mane cake cream rok ta haino normal cake swnamwi rwo. Papa no chai rwo. Chai na khwtwi phai na. So guys, tabuk khe sanja jorao cake tek chabai. Sanja jorao ba kisa mwkhango tabuk kisa apply khaikha Himalaya Detox Charcoal Face Scrub, hinkhe omo tamo sanai pollution, mwkhang rogo je pollution tong, aborok clean o tamo rokno use khaikha, hinkhe omo tamo sanai natural Himalaya ni ayurvedic no romjago omo, hinkhe belai no kaham. Hinkhe abo mwkhangni pollution rok, moila rok tongmani aborok clean khlaikha. Hinkhe omoni dam hinkhe 230 taka, hinkhe kaham no o face scrub bo. Nahardi guys, ang yang mwkhango scrub phulchani chani bwsa tamo khe cake chakha. Hai khe chakha sani mote pura lettai nangkha cream no se bo. Nahardi. Tarpore swlagwi chawa jagani no. Tabuk khe phaijakha sanja jorao sat sakao. Ang hinkhe sanja jorao kisa phano sat saka ma kao. Hinkhe parao thangwi tongmani ba ani mwkhwtwng no tamo wngwi tongkha kisa naina phaikha. Hinkhe aswk khe bolong wngkha sani mote nahardi. Oro khe tongo ani pudina tei dhoniya bwlai kotor hinkhe bolong khachukha. Oro kisa sap sutara khainai, twi rok luinai, kisa mane poriskar khlai rikha. So guys, tamo sanai yang yang nokhorjak ya ba, nok bisingo mamang hinkhe tamo sanai phung achichiri, tei sarik sal kwchango ang sat sakao kisa kao, hinkhe boyar kwchang kwchang sak rogo nangkha hinkhe belai no aram nango, rochao hinkhe abagwi kisa sat saka rogo phaijago. Tabuk khe dukano thanai tongo. Narikol hai khe thanai. Ani bwsa khe rik sumui nadi hino, hwnkhe ang naitwi saka o hai khe rik rina kha. Sele o rik rok change khai thani. Town phano ang haino tongo, je hai nogo tong. Ani hwnkhe tamo rik poriskar hwnkhe saro. Aswk hai pai rik nangya. Hwnkhe tabuk thang tongo dukano, kisa tiffin tuano. Tei horo chana bagwi toktwi kisa tubuwano. Follow khai tongdi video no, tei kisa tongkho besi. Bo ai parok thangsinai. Sajang hata. Ta doro. Ha? Tini restrict de tong pho Jamai Sasti ni. Hingke bondo najak ta. Juice phano manthogo ta. Tai wngkhe 250. Tabuk khe toktwi nai phai ba yang side o phaijak kha. Kisa tiffin nana bagwi hinkhe o jaga o notun dogan khulukmani. Hinkhe aswk khe tiffin rok thogo sanani moto ya hinkhe kisa low price khaibo phano 20 taka ni oro chaita roti mano naidi hinkhe belai no thogo o jagani mui rok. Hinkhe ang bo phaijak kha sano jora o kisa mai rok khwi tongkha hinkhe ba hinkhe ani bwsai sao dogani tiffin rok thogo hinwi nai hinkhe chaya kho ang bo hinkhe tini khe nakha 20 taka ni mai khwi tongkha hinwi nai ani bwsa bai kwnwi tabuk khe chalai sinai. Tarpore khe oro tongo ko toktwi tai biscuit kisa tubukha omo o biscuit no ang thokjago digest biscuit hino tamjani hinkhe toktwi alisa tongphaikha hinkhe abo horo chana bagwi. Naigana tamjajak se miyakho hor rogo tophano. Hinkhe guys, toktwi baji khlai liya, ang toktwi chaliya ta, hinkhe alu si chwng tabuk baji khlai tonglaio ani papa bai, hinkhe tai tongo papor baji, tarpore tongo kisa deroso baji, hinkhe toktwi rok baji khlai liya, khwna chalai sio ano. Finally, hinkhe horni mai mui ready, hinkhe chwng buma baksa chanani hinkhe aswk kok rok bangya, chwng haino chai pai mano, hinkhe ani bwsai hinkhe tei sana moteya mui kothokma naithogo abo hinkhe, hinkhe mairang kaisa o no chwng kwnwi chalainai ani papa bai. Next day hinkhe nahari guys, dibor ni time o ani gana tongnai moisong bara tongnai rok ta hinkhe borok twi phaikha thaichuk mwkhwi hinkhe sabo sabo chana muchungjak sabo thaichuk mwkhwi rok hinkhe ang oro kisa chini rina kha hinkhe mwkhwi rok bisi chai maya bagwi hinkhe tabuk chai tongo thaichuk mwkhwi dibor jora o charam charam khe khwbwi khwio, tamo sani thaichuk kisa kwkhwi no bo tarpore chai tongo chini rwina kwtwi khai. Kwdwkma sal wngkha ani cheraini class rok khlaijakya, cherai rokni ta. Hinkhe tini kisa try khainai gana muitu tongkho, tamsanai sakbo hamya tongmani, hinkhe tei bwsani bo exam tongmani bagwi romjakya tongkha. Hinkhe tini khe kisa romnai gana, tini khe kisa tamsanai salwar kameez da hina, kurti da hinjaknai, mane churidar ni sakani ta. Suit rok to ageno phunukha, hinkhe tini khe sakani kisa try khainai gana salwar kameez. Pogwi rok oro thangkha jani. Omo hinkhe tamsanai eko salwar kameez ni size cutting bwswk khe bwswk najaknai. Hinkhe guys, follow khai tongdi video no payasa kisa phunukha norokno rawi nai. Naigana muitu rok mankho. Tamsanai life o kunu samung aswk asan ya, sohoj ya, jotono tamsanai chwng khlaima pore no rwngo. Hinkhe ani ichha je ani rik rok no ang nogo no saichung saichung ko cutting khainai, subui chumnani ha bagwi nai kisa swrwngmani, selaini samung. Hinkhe blouse rwngya kho, tei jotono swrwngkha motamuti. Tini khe kisa bo churidar ni sakani ta, kurti da hinnai, churidar ni size ni map rawani. So guys, hinkhe ang oro paper khulukmani se ani bwsai ang khat saka tongtwtwi, yang Modi no nukha oro rel gari o achukjak, bo uanakha patkasa. So guys, omo khe agi swrwngmani, ek mas pora wngkha swrwngjakya, hinkhe ang khe kisa pokmani se hai wng thangjakha. Khe paper no hai khe chabwi nakha puila. O tabuk hinkhe map nasinai. Hinkhe ang khe omoni map onusar khayano. Hinkhe kolok hinkhe bwswk 36 inchi tei 2 inchi barwi nangano, 36, kolok hinkhe 36 plus 2, 2 inchi barwi nango supnani bagwi ta, 2 inchi hinkhe. Hinkhe tabuk khe oroni thaka. Omo khe gwdwnani bagwi ta. 6, 7, 7.5. Oroni thaka sa hai hai 7.5. Bwkha bo hinkhe o jaga o 10.5 oro hinkhe. khe kok khislangni bagwi map, hwnkhe oro ang theka, puila sakani theka ekdom 20 inchi tola o. Ang oro theka khislangni map nanai 10. Tabuk khe tolani size bai pura mano. Tolani ger bai plus khai sinai. Tolani ger hinkhe 12. Jotono mili kha, tabuk motamuti hinkhe tabuk khe eko totola jaga. Tabuk khe jaga totola map nanai. You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you still want me. I hope you still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. Let's sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high. So guys, hinkhe sukmani vlog rok, rik sukmani vlog rok norok bai share khai maya tongkha. Ang hinkhe nogo silai machine rok bo kwrwi, hinkhe aro thangwi samung tangkhe tangwi mano, but ang time rok maya aswk. Tamsa diboni mai chaba kheno kisa mutri bo khaio ma thuo. Hinkhe bwsani school khul kaibai tong, bwsani logi logi no all time. Daily mane tamsanai time kwrwi hinkhe. Guys, hinkhe ani selai, tamsanai churidar cutting khaimani vlog osodra ri narigo. Hinkhe chwng kurti rok, churidar rok subna hinkhe haikhe no o map rok bai subui mano. Hinkhe jotono to phunukha, hinkhe bahai ba nangjakha norok. So guys, hinkhe ani lifestyle vlog ang share khlai khe ba ani joto sak ang norok bai share khaio. Songmani chamani yang yang thangmani hinkhe amo kaisa ani samung no, selai ni, cutting ni samung swrwngwi tongo. Ang khe muchungo ani rik chum rok ang ani yak bai suknani bagwi hinkhe bazar rogo sukna thangkhe bwswk habla habla rang rok nango hinkhe a rang rok no bachiwani hinwi swrwngjakmani hinkhe tabuk jora tei aswk jora tei swrwngkho. Salwar kamis, kurti, kurti ba churidar jara ta, mane churidar kurti suknai hinkhe chwng o map rok bai subui mano. Hinkhe tabuk hinkhe ang paper rogo rai swrwngwi tongo. Hinkhe next time hinkhe norokno ang rik rok bai rainai yago subui phunuknai. So guys, hinkhe ani tini vlog osok jora tei narigo, hinkhe ani video rok chajagwi tongkha hinkhe next vlog rok nainani muchungkha hinkhe ba jodi no ani channel kwtal subscribe khlaiya kho hinkhe ba khlaidi kisa subscribe, help rok khlaidi, mane tamsani support khlaidi kisa, follow rok khlaidi, buino khlaidi, ano khlaidi. Ang tamsanai busy ni bagwi thik time o vlog bo rimaya, hinkhe aboni ani views rok bo down thabaikha, hinkhe guys, ang jotono hambai video naina bagwi kisa channel rokno subscribe khlainai, follow rok khlainai ta. Je khlainai khe haino khlaio.